okay, is about logical view of data. Okay, it's about logical view of data. Enable us to view data logically rather than physically. Okay, yang secara logik. Okay, sebab logiknya adalah you have to know about the model, the table actually. Okay, the table. Okay, lepas tu what dia punya attribute. Okay, apa ni attribute in the table and so on. Okay, then so table is when we talk about table, okay, the advantages of has advantages of structural and data independence. Okay, and then the other conceptual view of point of view, easy to understand that it's hierarchical and network database predecessor. Okay, kalau you ingat lagi yang kita go through before this, kita ada hierarchical, okay, kita ada network, okay kan? Then one of this one adalah relational model. Okay, so hierarchical network ni yang sebelum relational. Okay, after relational model kita ada relational database model and so on. Okay, so model daripada relational ni dia dah what we call that easier to understand. Okay, when you view the table, okay, you view the relational table in relational model, you senang nak nampak dia punya relationship and so on. Okay, that's why we focus on we now relational ERD and so on, dia still relevant walaupun ada object oriented after that, right? Okay, for slide number 4, okay, this one is definition. Okay, tables and their characteristic kat sini. Tables, table two-dimensional structure, compose row and column. Table je you bayangkan dia ada row, dia ada column. Right? Okay, then contains a group of related entity. Okay, which is we call it as an entity set. Terms entity set and table are often used interchangeably. That's mean you kadang-kadang kita sebut entity set. Okay, kadang-kadang kita sebut table. So jangan confuse lah. Okay, dia merujuk kepada terms yang sama. Okay, now table also called relation. Okay, because the relational models creator could use relation as a synonym for table. Okay, so think of a table as a persistent relation. Okay, when we talk about relation, that means we refer to a table. When we talk about table, we refer to a relation. Okay, itu adalah as introduction. Okay, now you have to understand the characteristic of relational table. Okay, first yang tengok table 3.1. Okay, table 3.1 dia ada table 3.1 continue dekat bawah tu. Okay, sebab dia tak muat kan, dia buat dua. Basically ada 8 characteristic of relational model. A table is perceived as two-dimensional structure composed row and column. Macam saya kata tadi lah, bila table je you bayangkan dia ada row, dia ada column. Then you have familiar dengan term row. Row kadang-kadang when you read different books, okay, dia guna juga tuple. Okay, satu row, okay, each table row, setiap row to represent a single entity occurrent within entity set. Okay, maknanya satu baris, satu row, dia represent one. For example, if we have a table of student, okay, student table. Dalam student table, dia ada baris kan yang akan represent a single entity occurrence within the entity set. That means satu baris tu dia represent one student. Okay, dia akan represent one student. Baris yang kedua, another student. Yang ketiga dan seterusnya lah. Okay, itu adalah row. And column, okay, column, you tahu column kan? Column, okay, dia represent an attribute. Okay, and each column has a distinct name. Okay. Kalau refer yang saya dah draw merah-merah tu, saya punya pen saya tertinggal hari ni. Okay, this one is column.
This one is row. Okay. So column ni dia adalah attribute. Dia represent an attribute and each column will have different name. Okay, for example kalau student punya table dia ada student ID, student first name, student last name, student address 1, address 2 and so on. Okay, setiap satu ni dia tak boleh nama sama. Okay, dia mesti berbeza. Okay, that's why each table column represent an attribute and each column has distinct name. Distinct maksudnya berbeza lah. Okay, and each row or column intersection represent a single data value. Yang mana intersection? Ini intersection. Setiap petak tu adalah intersection dan dia represent a single data value. Okay, kalau katakan kita letak student ID untuk intersection yang pertama kita ada 100100 for example. So itu adalah satu single value. Okay, dipanggil single data value. Okay, itu adalah intersection. All value in a column must conform to the same data format. Okay, for example, if attribute is assigned an integer data format, all values in the column representing that attribute must be integers. Okay, itu syarat. Bila you nak develop table dalam Microsoft Access nanti ke whatever, you kena follow this characteristic. Okay, and then dia kata lagi number 6, each column has a specific range of values known as attribute domain. Okay, kalau ada range yang dia minta you masukkan value dalam range, okay, you kena ikut that range. Okay, kalau katakan umur persaraan for example, dia bermula daripada 55 and above contohnya. So maknanya you kena letak ikut range lah. Okay, ataupun you buat satu sistem untuk let's say untuk games for example. Okay, kita bagi specific range for age yang entitled to enter the games. Okay, so kalau dia kata umur tu mesti melebihi 18 tahun dan 18 hingga 30 for example lah. So you have to follow the attribute domain, the range, the specific range of values. Okay, and 7, the order of the rows and columns is immaterial to the DBMS. Okay, and then each table must have an attribute or a combination of attributes that uniquely identifies each row. Yang ini kita kalau bila kita create table, kita mesti ada satu ataupun lebih combination of attribute yang unique. Okay, yang unique identifies each row. Okay, contoh kalau student ID, student lah, kalau student ID lah. Kalau staff for example, staff ID. Tapi ada juga yang di-combine dengan kolom lain untuk jadikan primary. Okay, kalau combine, dia boleh juga consider sebagai primary key. Okay, sebab dia punya karakteristik, each table must have an attribute or a combination of attributes that uniquely identifies each row. Okay, so there are 8 characteristics of relational table that you have to know and you have to understand when you want to apply in your creating, okay, a table. Okay, bila you nak create a table, you must apply this characteristic. Okay, macam range ke ataupun you kena ada row and column. Okay, itu sebagai guide lah. Okay, and then slide number 7. Here we have 2 table. Okay, we have 2 table. Student table attribute values. Right. So kita ada satu table, tapi dia punya yang ini adalah continue. Okay, dia punya what you call that attribute, dia ada banyak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ada 12. Okay, so student table name adalah student. Database name adalah CH0
3, Tini College. Okay. So untuk satu table ni, first you have to identify, okay, you have to identify primary key. Okay, you have to identify primary key. Dan kalau tengok dekat sini, project number ni adalah foreign key sebenarnya. Tapi since dia tak tunjukkan relationship between two tables, okay, but project 6 ni, okay, kalau you tengok sini dia mesti ada, dia, sorry, prof, okay, bukan project prof, okay, prof number ni, dia ada relationship dengan prof punya table. Okay, tapi dia tak tunjuk. Okay, ini kita consider sebagai student number ni adalah primary key, prof number ni adalah foreign key. Okay, tapi sini dia tak tunjuk table prof, you tak nampak lah dia punya relationship tu. Okay, and then number 8. Okay, ini adalah consist of, dia fikir berkenaan dengan key, okay, keys. Okay, consists of one or more attributes that determine other attribute. Primary key is an attribute. Okay, primary key adalah attribute or a combination of attributes that uniquely identifies any given entity or row. Okay, yang ni faham ke tak ni? Tahu kan macam mana decide primary key? You boleh, kalau dalam case kat atas ni, okay, ni single, dia tak combine. Sebab dia kata an attribute. So, student number is an attribute. Okay, so dia bukan combination. Dia tak combine of attribute. Okay, dia satu je. Dia set sebagai apa ni, primary key. Satu attribute and dia set sebagai primary key. Okay, keys role is based on determination. Okay, if you know the value of attribute A, you can look up, okay, determine the value of attribute B. Okay, for example, di kat bawah ni ya. If we have A determine B. Kalau A, B maknanya A determine B. A menentukan B. Okay, B is functionally dependent on A. Okay, dalam case ni, let's say A is student ID. B is student last name. Okay, so apa yang dia Nino title, A determine B. A is student number, B is student last name. A determine B. Okay, student number determine student last name. Okay. And then B is functionally dependent on A. Maknanya student last name is functionally dependent on student name, student number. Okay. And then if we have A, B, and C. Okay, A and B determine C. Ini adalah combination of attribute. A and B determine C. Okay, yang last, kita tengok yang last, dia punya ni apa? A and B dia combine, dia combine. C is fully functionally dependent on A and B. Okay, ada soalan setakat ni? Ada soalan tak? Ya, ada doktor. Faham Ini konsep ni kena faham betul-betul sebab you akan apply, dan kadang-kadang dalam exam dia soalan dia quite tricky jugalah kalau you tak faham konsep tu. Okay. Okay. Kita ada beberapa jenis key lah. Okay, kat sini kita ada definition. Okay, tapi saya tak bagi contoh Definition, composite, key attribute, super key, candidate key. Ini saya nak bagi you task. Okay, task apa? You have to have sekejap
you have to, let's say, you have to come up with an example for each entity. Okay, composite key, apa maksud composite key? Dah ada compose of one of more than one attribute. Okay, itu nama composite. Then saya nak you come up dengan example. Setiap satu key attribute, baca definition, come up dengan example, super key, baca definition, and then you come up dengan example. Candidate key sama juga, you what you call that, you tengok refer dia punya definition and then you come up with example. Okay, sediakan example sebab soalan kita selalunya kita define dengan example. Okay, so lagi you boleh senang nampak lah sebenarnya. Okay, ini ini contoh composite key. Composite key ya, customer ID dengan order ID dia combine. Dua ni jadikan PK. One key is not enough to identify, but both combination to make a value unique. Okay, kalau dalam case kat bawah ni employee ID, ini adalah primary key. Okay, kemudian yang bawah ni adalah candidate key. Okay. Ini lagi continue foreign key, referential integrity, secondary key. Okay, ini saya nak you baca dan faham, cuba dapatkan example juga. Okay, yang ni kita buat kat kelas referential dengan secondary kita buat kat kelas, dekat lab. Okay, foreign key pun sama, ada yang kita buat dekat lab. Okay. Ini adalah PK dengan FK. Macam mana you nak setkan PK dengan FK tu? Okay. Selalunya primary table, kalau dua ni kan, let's say katakan customer ID, dia punya PK, customer ID dekat sini sebagai FK. Dan dalam order ni, you tak boleh masukkan data sekiranya customer ID dekat PK ni belum masuk. Okay, so proses yang pertama adalah you have to create table, okay, dengan PK dan juga you boleh create serentak, tak ada masalah. Order boleh create dia punya attribute and so on. Kemudian decide dia punya relationship. Okay, dalam case ni you tengok ya, customer dengan order, one customer boleh many order tak? Customer dengan order macam mana hubungan dia? One to many, one to one, many to many. One to many. One customer, many order. Many order, one customer. Macam tu ya? Betul? Satu customer boleh buat banyak order. Ya? Satu order boleh hanya dibuat oleh satu customer. Banyak order oleh satu customer. Satu customer can order lebih daripada satu, contohnya. So sebab kita ada FK, kita ada FK kat sini. Itu you kena fahamlah konsep fikir dengan FK. Yang bawah nanti boleh tengok, and then kita ada example of simple relation database. Okay, kita ada product dengan vendor. Cuba you check dia punya primary key dan juga dia punya foreign key. Betul ke tak? Ada siapa nak explain kat saya? This table. Saya cakap tak ngantuk sangat.
Syahrul Ikhwan, are you here? Saya Doktor. Cuba explain table tu. Yang mana K, yang mana FK? Pada pendapat saya, Hmm. yang vendor code adalah FK, foreign key, sebab dia ada pada table yang atas dengan pada table yang bawah. Macam mana? Tak clear. Macam mana ni? Fikir macam mana? Yang Table Di- product, table product mana fikir dia? table produk yang hujung kanan sekali, Apa namanya? Dia nama sebagai apa? VPND code. Primary key. Primary yang product code. Okay. Table vendor, primary key-nya adalah vendor code, kan? Vendor code. Okay. Kita tulis PK ni dekat first column selalunya. Inilah. Kan? Primary key. Foreign key. For product code. Product code. Sorry. Primary key untuk product table. Saya pun dah sasar ni kawan. Kalau ini product code adalah primary key untuk produk. Foreign key untuk produk. Vendor code. Vendor code. Kenapa vendor code? Sebab dekat table vendor tu primary key bila masuk dekat produk jadi foreign key. Kalau dekat table vendor, okay, dia adalah primary key, right? Tapi bila dia berada di table lain, dia we consider as a foreign key. Okay. Syarat untuk foreign key sebelum you isi dia punya value ni kan 232, 235 and so on, you have to key in the vendor code dulu. Okay, you tak boleh tiba-tiba ada 236. Sedangkan dekat sini last dia adalah 235. Okay. Faham tak? Kalau katakan dekat sini dia letak 236, saya tulis 236 kan, nanti dia akan error sebab dekat sini tak ada lagi 236. Okay, di mana-mana tak kisahlah table mana, tapi macam mana you nak identify the foreign key, macam tu lah bila dekat dengan table asal dia adalah primary key. When it exists in null table, selalunya dia akan consider as a foreign key. Okay? Ini penting sebab you awal-awal ni you kena identify dia punya foreign key, dia punya primary key, foreign key and so on. Okay, you kena familiar with these terms. Okay, ini contoh relational schema for CS3 SQL code database. Okay, next. Ini adalah definition for each key yang ada. Macam saya kata tadi, you have to read. And then, I nak setiap satu key type tu ada contoh. Okay, you dapatkan contoh. Minggu depan saya tanya. Sebab kalau setakat baca definition je, you akan keliru sikit lah. Okay, ini kita ada dua, entity integrity dengan referential integrity. Untuk entity integrity, dia punya description dia, all primary key are unique. Syarat, ini mesti unik. Dan no part of primary key may be null, tak boleh null. Okay, reason, purpose dan juga example dia boleh baca. Ini pun sama requirement. Untuk referential integrity, a foreign key may have either or null entry.
Okay, itu adalah requirement untuk referential. Senang je. Kalau entity integrity dia merujuk kepada PK, syarat untuk PK. Referential integrity dia merujuk kepada syarat untuk foreign key. Okay, untuk lebih detail dia boleh baca nanti ya, perbezaan dia. Tapi entity integrity dia fokus kepada primary. Referential integrity dia fokus on foreign key. Okay, syarat-syarat yang perlu ada kat foreign key. Okay. Ini contoh illustration of integrity rules. Okay. Kalau yang customer code tadi nampaklah customer code dia tak boleh redundant. Dia mesti unik. Okay, untuk foreign key dia ada agent code. Okay, you kena check sebelum you key in you kena check 501 ada tak di sini. Okay, ini pun sama, 502 ada tak di sini? Okay. Tak kena nampak tak? Kalau katakan you isi dekat table customer ni 504. Sedangkan you tengok dekat agent punya table belum ada 504. Dia tak boleh, dia akan ada error. Dia kena tambah dekat agent ni dulu, agent code 504 barulah boleh guna dekat okay, ini senang. Ini dia panggil integrity rules ya, integrity rules. You have to check this one first then baru you key in kat sini. Kalau let's say this one tak ada, that's mean you tak boleh nak key in kat sini. You kena batalkan that. Dia tak boleh nak isi lah maksudnya dia tak boleh nak isi. Dia kalau sini belum wujud, dekat sini tak boleh isi lagi, dia akan ada error. Itu syarat untuk integrity rules. Okay, kemudian null value sudah terangkan dalam kelas hari itu dan lab. What is null value? Ini adalah dia punya definition. Okay. Okay. Dia boleh mengawal redundancy. Okay, untuk nak berlaku redundancy tu rendah lah. Walaupun mungkin tak boleh nak eliminate semua. Okay, but then relational model ni dia control redundancy. Yeah. Dummy variable value used as a flat. Ini dia tunjuk macam benda dummy lah. Data dictionary. So what is data dictionary and system catalog? Okay, ini definition, dia boleh baca sendiri nanti. Saya just terus pergi kepada this one. Sample data dictionary. Ini kena ada ya dalam you punya project. Okay, customer, dia punya attribute. Ini namanya data dictionary. Customer name, customer content, type, format dengan range and so on. Okay, ini adalah data dictionary ya. You just copy je nanti untuk masukkan you punya project. Tapi jangan copy yang data yang salah pula lah. Ya, you kena follow you punya project. Okay, system catalog, dia contain metadata. Detail data dictionary describe all object within database and so on. Okay. Ini detailkan sangat lah, you boleh baca nanti. Relationship one to one, many to many, one to many. Okay, so macam mana bila kita nak apply one to one, bila nak apply many to many dan juga one relationship. Kalau many to many, you must have a bridge. Okay, dapat bawah ada tandus dia. Okay, ini adalah relationship. Relational database norm found in any database network. Ciri-ciri kepada relationship. Okay, kemudian dia ada relationship between professor and department. Ini crossfoot kita guna yang atas je, yang bawah ni chain model. Kita guna crossfoot. This one relationship dia convert kepada table, the professor dengan department.
Okay, try dimasukkan data and so on. Nanti kalau you ada task nanti you boleh refer dekat this one. Okay. Ini adalah painter dengan painting. Okay, pun sama. Dia ada painter dengan painting. Cuba trace nanti, bagi faham atau tidak. Ini adalah perhubungan antara course and class. One course has many classes. Okay. Ini contoh untuk course dengan kelas, macam mana dia jadikan table. Daripada drawing dia transform kepada table. Ini dia huraikan kalau ada many to many. Kita can avoid problem inherent many to many relationship by creating a composite entity or bridge entity. This one, ERD, many to many student, many student has many classes. Okay, kemudian you have to have the bridge entity. Okay, since account belum lagi settle, kita kena klik dulu. Okay, ini adalah between student and class. Dia boleh nampak si contoh dia kan, student class macam mana dia punya relationship dia. And then nak saya skip. Okay, ini one to many ya, nanti boleh tengok. Okay. Ini adalah untuk yang many to many tadi, dia keluarkan satu jadikan survey. Ini adalah strong entity. Okay, strong entity. So relationship dia mesti double dot lah. Tapi kalau kita tukar dia punya ni sebagai what you call that? Contohnya student dengan kelas many to many, and then we kena fikirkan the bridge entity here, and then dia adalah consider sebagai strong entity. You are decide sebenarnya strong ke weak entity and so on. Tapi bila dia strong, dia punya relationship dia adalah lemah. Okay, weak. Betul? You faham tak saya cakap ni? Dia kontra tau. Kalau katakan many to many, okay, dalam kes ni, selalunya dekat bahagian enroll ni, dia akan many. One many. Yang you kena tahu adalah this one lah. Ini bahagian apa? Banyak, so one many punya, ini pun many. Ini adalah bridge entity, dan dekat bahagian ini adalah dia punya one, hubungan antara one student register many enroll. Okay, one class shows in many enroll. Ada cara nak baca dia lah. Okay, ini berkenaan dengan kalau dia melibatkan chain model punya drawing. Ini kita guna crossbook. So apa yang you kena tahu dekat sini adalah which one is strong entity, weak entity, strong relationship, weak relationship. Okay, setakat ni ada soalan tak? Ini penting tau, you kena faham betul-betul ni. Minggu depan ada satu lagi topik yang lebih kurang sama, tapi itu fokus on ERD, macam mana nak draw ERD and so on. Setakat ni okey. Data redundant, what is data redundant? Dia ada data redundant leads to data anomalous, kemudian dia bagi definition untuk foreign key. Okay, kadang-kadang boleh berlaku jugalah data redundant ni, tapi kalau kita menggunakan database, okay, we will try to eliminate
Okay, eliminate certain data redundant ni lah. Okay. Kemudian ini small, you boleh tengok lagi small invoicing system. Dia ada customer, dia ada invoice, dia ada line, dia ada product. Kemudian dia punya primary key for customer adalah primary key, customer code. Primary key untuk invoice adalah invoice number. Foreign key untuk invoice adalah customer code. Okay, kemudian untuk table line, dia punya ini primary key, kenapa dia combine? Okay, composite key ni sebab dia adalah bridge. Okay, dia bridge invoice dengan produk ni many to many. Then bridge adalah this one. Okay, ini contoh. Nanti macam mana nak create table ke sebagainya, you boleh rujuk di sini. Okay, macam mana you nak draw you punya ERD, nak guna composite key dan sebagainya, you boleh rujuk this one. Okay, ini adalah relational schema for the invoicing system. Okay, kemudian kita ada sikit berkenaan dengan indexes. Okay, arrangement used to logically access rows in a database. Okay, kemudian kita ada component of an index. Index ni tujuan dia untuk nak mudahkan searching. Okay, kemudian itu summary. Last slide adalah untuk summary. So now summary ni entity are basic building block of relational database. You check you punya knowledge. Kalau you boleh jawab definition ke, you boleh jawab contoh yang saya minta you buat tadi kan. Okay, you jawab semua. That mean you dah achieve chapter 3 punya objective. Okay, dekat sini you have to identify the difference between a few types of keys ni. Okay, kita ada super key, candidate key, primary key, secondary key, foreign key. Okay, and then primary key uniquely identifies attribute. Can link tables by using control redundancy. And then dia kata lagi relational database classified according to degree to which they support relational algebra function. Untuk you tak belajar relational algebra lah. Okay. Relationship between entity are represented by entity relationship models. Data retrieval speed can be increased dramatically by using indexes. Okay. Dia mempercepatkan proses searching and so on untuk index tu. Bila kita menggunakan indexes. Okay, so untuk lecture saya stop dekat sini. Kalau ada soalan boleh terus tanya. Okay, mana yang you agak-agak keliru, yang perlu kepada pencerahan, you can ask. So ada nak tulis ke, nak bersuara ke, tak ada masalah. Okay, any question? You ICT 450, that's mean banyak benda yang you kena betul-betul faham, betul-betul confirm. Contohnya kalau ada berkenaan dengan example and so on, you boleh jawab. Okay, sebab banyak lagi you nak guna this knowledge untuk banyak subjek yang lain. Okay, even untuk you punya project pun you banyak nak kena guna simple terms macam ni lah. Okay, macam nak create table, what is attribute, entity and so on, PK, FK, candidate key perlu ke atau tidak dan sebagainya. Then how to key in the data, macam mana types of data you nak setkan dia punya dan ni lah. Okay, so banyak benda yang you kena faham. Okay, kalau tak clear you boleh tanya. Okay, so saya tanya lagi soalan, ada soalan? Ada yang tak faham, ada yang keliru? Perlu kepada pencerahan lagi? Alifa, Iliana, are you here? Alifa, you hear me? Wan, you dah bagi attendance belum Wan? Already, Doctor. Okay, make sure ada attendance ya. Nanti dalam 2 minggu kita akan check sekali. Okay, kita go through the attendance tu, nak tengok ada tak yang terlebih ataupun dah kerap kali tak datang. Okay, Doctor. Amni Amanina, any question?
Ada doktor. Faham semua ya? Saya kalau you diam maknanya you faham lah. Ikmal. Doktor, saya ada soalan. Okay. What is the question? Doktor, untuk primary key tu kan dekat table tu selalunya memang usually dekat depan table tu. Macam mana saya tak clear you punya? Primary key. Okay. What is primary key? Untuk primary key tu kan, Okay. ya, kan dekat table tu dalam observation saya kan, dekat table tu selalunya primary key dekat depan table. Memang begitu ke ataupun memang primary key ni dia ada dia punya spesifik tempat lah? Tak, dia cuba tengok saya bagi contoh sekejap ya. Primary key, kalau you tengok jelas dekat sini, ni nampak juga dekat invoicing, small invoicing table ni. Okay, kita ada table untuk customer, okay, and then invoice, and then line dan juga produk. Primary key, okay, kalau katakan table customer, kita boleh selalunya customer code lah. Okay, kita boleh decide customer code is a primary key. And then foreign key tak ada di sini. Invoice table. Okay, table invoice ni kita guna primary key dia sebagai invoice number. You nak letak invoice ID ke, tak ada masalah. Okay, boleh je. Okay, kemudian invoice dengan produk. Produk ni ada primary key dia adalah product code. Cuma saya nak pergi dekat line ni, okay, kenapa line ada combination? Dia boleh juga. Primary key dia adalah combination antara invoice number and line. You tengok you punya, jap saya tengok kat sini. Dia ada invoice number, dia ada line number, dia ada product code. Okay, dalam case ni, okay, dia setkan invoice number plus dengan line number sebagai primary key. Dia combine dua. Kalau dia tak nak combine pun, dia tak boleh sebab ada dekat dengan invoice number di sini ada yang redundant. So dia combine. Okay, dia combine. Kalau you tak combine, okay, invoice number dia ada 1011 dua kali kan. Yang 1003 ada 3 kali. 104 ada 3 kali, berlaku redundant dekat situ. So untuk nak jadikan dia unique, okay, jadikan dia unique, you kena combine satu. Okay, combine satu kolom lagi dengan line number. So kalau you tengok 1001 10012 dia dah jadi unik. Tak sama. 10021. Okay. 1003 1 1003 2 1003 3 and 1004 1 1004 2. Okay, dia combine dua. Kalau you combine dua, then dia unik. Tapi kalau you letak dia sebagai invoice number, okay, invoice number, sahaja dia tak unik. Selalunya kita combine invoice number and product code. Boleh juga. Tapi dalam case ni, product code dia ni agak, orang kata apa, agak complicated sikit dia punya data tu kan. That's why dia tak combine invoice number dengan product code. Dia create line number. Okay, line number is quite simple lah in terms of dia punya value tu. 1, 2, 1, 1 macam tu kan. 1, 2, 1, 1, 2, 3. Okay, tengok berapa redundant tu, dia ulang je. Kalau ada 4, 1000, 1003, dia akan jadi nombor 4 kat sini. Okay, bila kita combine dia jadi 10034. So tak ada tak ada redundant. Okay, itu syarat dia. Setakat ni faham tak macam mana kita nak setkan kita punya primary key? Boleh? Clear tak? So doktor, maksudnya primary key ni Macam mana? maksudnya primary key ni kena unik lah. Kena, saya tak jelas suara you. Ya. Doktor, Ha. dengar tak? Ada kan? Okay. So maksudnya primary key ni kena unik lah dengan
kena unik, dan primary key ni boleh jadi mana-mana je lah asalkan dia unik. Ya. Gitu. Ya. Okay. Oh, Then okay. you ini nampak dia punya variety of primary key. Sebab dekat sini you tengok table line tu kan, table line ni sebenarnya dia bridge entity. Okay, kadang-kadang kalau table biasa pun boleh combine macam ni juga, dia tak ada masalah. Tapi kalau dah unik satu column, okay, satu attribute, tak perlu combine lagi, dia agak sukar sikit lah. Tapi ada certain cases yang we have to combine to be a primary key. Dalam case ni lah. Okay. And then bila dalam case ni you kena alert, bila dia bridge, okay, katakan you set primary key invoice number plus dengan line number. Okay, so you have to identify dia punya foreign key juga. So foreign key adalah invoice number. Kenapa kita kata invoice number is foreign key? Sebab invoice number ni ada dia punya table dia sendiri. Dan dalam table ni dia sebagai sebagai primary key. Okay. And then product code pun sama. Dia adalah foreign key dalam table line. Kenapa dia foreign key? Sebab dia ada dalam table dia. Okay, ini table product ni, dan dia di sini dia adalah primary key. Bila dia ada di table orang lain, okay, bukan table sendiri, dia adalah foreign key. So kadang-kadang dekat sini yang student keliru ni. Nak decide sama ada bila you combine ke, nak combine ke, tak nak combine ke, and then foreign key which attribute that we can consider as a invoice as a foreign key. Ini yang selalu yang saya nampak yang student akan quite confused sikit. Okay, tapi kalau you tengok banyak contoh, okay, you will get some ideas on how to decide whether that attribute can be primary key or can be foreign key. Is it clear? Ada soalan lagi tak? Ini kena faham betul-betul tau, sebab you nak draw nanti nak draw ERD. Then bila you nak buat dia punya table tu kena tahu macam mana you nak decide which attribute yang boleh kita consider sebagai primary key dan juga foreign key. Okay, Ikmal? Clear? Clear, Doktor. Okay, ada question lain? Yang lain faham ke? Yang bila saya terang tu maknanya yang lain you dengar sekali then try to understand lah. Ini common, akan ada masalah yang common bila you nak create table nanti, you nak identify primary key, foreign key, itu akan jadi quite confused sikit lah. Kalau you tak, dia sebenarnya benda ni based on pada experience. Okay, kalau you baru nak kenal database and so on, dia jadi macam susah sikit lah. Tapi bila dah lama-lama, you dah ada banyak knowledge, nak decide untuk primary key and foreign key is quite easy. Dia tak adalah susah sangat pun sebenarnya. Okay, any question? Tak ada dah? Okay, kalau tak ada, saya stop dulu. Okay, slide saya bagi. Cuba baca daripada chapter 1, chapter 2, chapter 3 punya slide. Okay, sebab dia kadang-kadang ada relation antara the chapters. And then next week pun akan ada lagi satu topik yang agak penting juga. Okay, then dia ada, dia relate dengan slide yang sebelum ni. So you go through, fahamkan betul-betul, bila masuk chapter 3 nanti, you senang nak relate kan knowledge tu. Okay. So kalau tak ada soalan, kita end dulu session. You ada masa, you boleh buat you punya ni lah, nak baca ke, nak discuss soalan apa, nak discuss project ke, whatever lah. You ada masa dalam lebih kurang dalam 45 minutes, yeah, sebelum habis kelas. Saya akan stay dekat WhatsApp group. If anything you want to ask, you can write in group WhatsApp. Okay, so that's all. Assalamualaikum dan selamat petang. Attendance jangan lupa ya. Okay, Doktor. Okay, thank you. Thank you, Doktor. Thank you, Doktor. Thank you, Doktor. Ini